Ecco, oggi la trucco io, non è sobrava. Io te lo dico Velli, ma fai l'intro? Sarebbe questa l'intro. Ciao a tutti, oggi mi trucca Luca come ho promesso e mi ha chiamato nello scorso videoblog. Qui abbiamo un po' di roba che è poca, secondo me... Poi, poi. Fai la vede, no? No, comincia, vai, gliela fai vedere tu. Allora, la base. Eccola. Questa, giusto? Quella è una cipria. Ok, va bene, va bene. Sì, sì. Questa qui era, no? Eh, quella va bene. Questa è? Il fondotinta. Ah, mettiamo prima il fondotinta? Eh, sì. Vabbè, noi queste cose dimmeli, aspetta, fammi essere preso quello più scherzo che c'avevi da te. Sì. Vabbè, si spende 12.000 euro l'anno e io ho preso la che cazzo. Vabbè, non vorrei offendere la neve, comunque. Ah, bello stucco. Alete, fla, pari, mi diamo. Fla. Eh, no, perché un po' se ce mi devono vedere. Eh, ti vedo, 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 vedo. Eh, così. Fla. Fla. Aiuto. Fla. E fla. Fla. È fantasia, carina? Io quasi finirei così il video. Grazie per la visione. Con questo cosetto qua dietro. Magari pure un pennello. Il pennello, è graffite pura. C'è una spugnetta. È una spugnetta. Ma va bene se vuoi vedere così. Sì, che devi assumere. Questo è il lato che devo fare. Eh, tecnicamente. Senti di cadezza. Beh, io faccio più forte. Io lo dico. Lei ha questi capelli che fa me. E vuoi, niente, cerchietto. Non spieghi più o meno che cosa c'hai in mente di fare. Che c'hai in mente? Sarei comunque 100 o 1000 bimbi. Questo trucco è una make-up artist. Sì, aspetta. Se non lo metto davanti. Questa che metodo è? A cazzo di cane. Vediamo come funziona. Seguite, mi hai detto. Parlo dei tutorial su come travestirsi. Perché è il travestimento alla fine. Non ti riconoscerà nessuno. Questo è quando non vuoi essere guardato in discoteca. Non ti va di essere... Ah, questo è il trucco che diventa brutti, allora. Quando non ti va di essere disturbata, ci penso io. No, che poi il bello ha detto, no, ci dobbiamo uscire con questo trucco. È ovvio, che dopo che fanno? Scusa, aspetta, che quanto l'ho messo? Perché deve diventare un trucco bellissimo. Ovvio, di moda deve diventare. Certo. Questo ce lo devono avere tutti. Nel vino, con una gira, io devo vedere. Come le vettette. Ok. Qua con la limba, la fiamma, la barba. Sì, vedi. Ok. Sei soddisfatto della copertura? Abbastanza, pare che t'hanno dato un solo destucco L'hai messo, è omogeneo, è ben sfumato Cioè ne hai reso pure un altro, è venuto Eh sì, ma te ne metto 10 Tanti sono sempre il stesso marco Ah, sembra un'altra mia che ho preso Sì Che cazzo Secondo me le hai scelti per packaging Hai due scelti a caso, proprio Sì, forse poi che ne vedevo, se la scatoletta era carina, sceglievo Non c'avevo tutti Ok, eh, va bene No, sembra che... Eh, tanto sei carina Bellissima Beh, io quasi che lo concluderei qui, però andiamo avanti Ok, adesso Ti manca? Mi manca... no sì, buonanotte È un po' di cibre, ti metterai Cioè, non vedi che c'è qualcosa che non va? Eh, tipo il correttore Eh, eh Invece c'ho 8 kg d'occhiaie Eh Copriamole Non so tanto l'occhiaio, perché non mi sono struccata ieri sera Ok, quindi, ok Mettiamo questo che è di una comodità infinita È una battuta Ah, è carino questo Questo se lo giri nasce un altro qua Tipo così? Sì Con loro qua la cibre Ma veramente Ma come lo stanno? Sempre con la spugnetta o con le dita Eh? Scusate eh Eh Non è come tutto un cazzo Cioè Arrivo Che arrivo? Ho capito? C'ho fame C'è il dolcetto che mi ha preparato Ma lo prendi e lo porti sotto e lo mangi qua Vero? Bello E poi è schifo Oh Come volessi lì? Ma tu c'hai ancora il trucco sotto? Ti ho detto Ho capito ma Cioè Poi dici esce male Cioè io boh Vabbè se esce male sapete Eh certo ma è colpa mia Eh no mia Io ho dovuto prendere più roba per fare il correcting Tu non vuoi mai Il correcting? Eh sì Dovi prendere una cosa più aranciata che io ho E poi dopo metterci sulla Io che ne so C'ho pure i correttori più pesanti Magari Io voglio io questo Puoi andare comunque di là e prendi altre cose Se non sei soddisfatto No Sono soddisfattissimo Questo è molto leggero come correttore Un attimo te ne metto sei ghi guarda eh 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 La Pareva una scarica da sfrullinata eh Yeah Mi guarda nella doccia Io te lo faccio Io te lo faccio Sto facendo Sto facendo Sto facendo Per questo Il secondo dici Il secondo Ha già mangiato uno Ciao Ciao Non mi giudicate Ah Ho mangiato Ora sto meglio Si t'hanno visto Vai Continuo Che stavamo facendo? Ah questo No ma sta bene Ma tu ti vedi le occhiaie? Vieni qua Vieni qua Ma poi se non ne fai niente Giusto un pochino qua Ok Spagnettina leggera Però aspetta c'è l'angoletto dell'occhio rosso Non hai preso il primer Magari potresti usare il correttore come primer per gli occhi Ma vada Anche un po' Chi ne ha mostro il primer? Il colore? Si mette Il primer è quello che si mette prima del trucco Si C'è il primer occhi E il primer viso Tra l'elettroporesi No perché se tu metti il primer occhi Il trucco ti dura di più Ecco Ma visto che il trucco lo fa Io lo fa alla cazzo Ah beh Quindi poi E poi Chi si dicevi tu? Eh Allora ho messo Che volete? La cipria Un po' di cipria Un pochino di cipria Della chico Sì vabbè Aspetta fammi fare essere professionale Chico eh Bella cagata pure qui Ok Te la posso mettere con questo sempre? No Dare di un pennello Poi lo rendo? Questo Non ho preso il pennello Eh brava Così si Non mi sono Buttate come metti questo Fai tu Dappertutto la metto Ah Ma i figli Dappertutto mi mettevo questo Io ti ho messo quello Per metterlo nel contorno occhi Eh aspetta con questo Faccio contorno occhi Vedi tu Vedi tu E poi mi dici Dove la mette Eh Sei stupido Pure Pure Sarai stupido Tu non ti fai truccare da me Chiudi stocchi Perchè la cipria? Ma che c'è prega? Dai butta per tutto Ah I capelli Nooo Il contorno occhi Il contorno occhi scusa Perché ne è pure sopra il contorno No io E che contorno è quello? Come fai il contorno del cerchio? A metà Eh? Ti vedi che stai colorare bene Gli spazi Ehi Guarda sta coloro rosso Ah Con questo mo mi diverto Stai uscire fuori dall'interno Mi sento giotto Dai Chiudi sto occhi Penso che non sei mai stata tanto figa in vita tua Eh eh che scherzi Te Stasera vuoi rimorchiare per forza Per forza Tranne me rimorchi tutti Perché? Perché io so che ti ho messo a faccia Dai Io No vabbè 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 Io ho pelle secca comunque E quindi? Che mi frega E se ne metto 80 cibi Te fa male? No Dimma Ok Che vuoi fare? Che cazzo fa? Eh Distribuisco Uff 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 Dai Ok Decidi tu Anzi questo decido io O continui a fare il viso O fare gli occhi Gli occhi Ma basta viso che te c'è da me Allora lui ha preso tre palette Tutte Too Faced Tutte Too Faced Chocolate Bar Sarebbe Too Faced? Il marchio Questa qua Ecco E quest'altra Vabbè ma erano carine Vediamo un po' quelle che gli piacevano il più Io penso per l'odore e per il packaging però Appunto Dai Sto guardando Lì ci stanno i pellelli Quali sono? Tutti quelli Tutti Sì Allora un trucco Fammi rivedere tutte e tre Però perché sennò così Ho capito Ce lo devo pensare Parti in più e tagli Certo E io che ne so Eh Ci vuole tempo Fai vedere quale hai preso E fai vedere quali colori usi Allora Adesso uso Ah questo Qui Questo Dalla semi sweet chocolate Lo dico io Sì No Che è? Questo è mia? No Posso mancazzo E c'è Lo sento che si fa una cagata No è carino Oh Girate Se non vedo Sì Gli so Mi sono Senti ho un tuo profumo Ho sentito Sì Sento del tocco si il disputo che c'è che c'è niente niente che c'è la mascara nemmeno hai preso non ho preso il mascara non vado a prenderlo allora adesso qualcosa di un po' più allegro molto abbinato questo qui che è il spaghetti eggnog si c'è uovo e gnocchi che spettacolo di che sei fatto? mi sono delicato si però qualche misera mi sei andato al trucco sotto adesso perché ti sei mossa? no perché hai fatto fallout perché hai preso troppo polvere no te sei te sei mossa? è colpa mia si te sei mossa e ti ho toccato col pennello sempre colpa mia mettilo chiudi l'occhio ma ci vediamo? si io mi vedo basta chiudi l'occhio oh madonna mantellamentona ferma devi stare ma guarda qui che spettacolo ma che cazzo tra noi cosa abbiano i colori questi chiudi sta bene meglio quest'attimo ma sei arruttato? eh sì eh beh ti senti qua l'ho messo troppo alto lì invece non è meglio facciamo zoom così vedono un pochino meglio ok tocchi di stocchi? orca miserate oh belli dai non mi sarei fatto niente però ma io non mi hai fatto niente sono spruzzate marroni e basta che è da fare? ok ok adesso aggiungo un altro piccolo tocco di cosa è meglio prenderlo con le dita pink sugar si non è ancora niente voglio dire chiudilo cioè apri un attimo chiudi no no che serve a cazzo solo per metterlo così lo faccio così che spettacolo pare che t'hanno dato presa pugni esatto bello che spettacolo poi poi che devo fare questo lato allora adesso c'è allora ci usi il truccocchi e che ci devo mettere più c'è altri cosi? e sotto ci devo mettere qualcosa? eh tecnicamente solido ombretti pure sotto l'ombretto pure sotto l'ombretto perché se no gli dai continuità se lo metti qua su eh la fammela la prende cioè andiamo a prendere andiamo a prendere altro però così non vale perché c'è lei in continuazione mi dice metti questo metti quello eh ho capito non sa fa niente ma che trucco è qui ma che? ma mi dice così lo devo fare io? vai fai io vai prego oh guarda questa dove sanno che cosa hai presa adesso? ecco ci vado di mignolo qua va bene? ma cosa fai? non è troppo ho paura io ma per darti retta lo sto a rovinà trucco bellissimo te lo sto a rovinà guarda che schifo sta cosa è illuminata vieni qua guarda tu pare uno storpio non ride che me aspetta che te lo stende che posso usare con un pennellino? e il dito quelli si è stato da un dito che posso usare con un pennellino? quale è questo? si magari rimettilo riprenderlo e rimettilo no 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 lo stendo perchè non mi piace più il pennellino ma che sei l'albero di natale? poco oh te vedo come stai a fare i segni il trucco che aveva fatto l'altra volta era molto più carino l'altra volta ammennato questo non so e stavo pure seduto stavo in cucina mostro non c'è assoluto lente non c'è no? no ecco gente che mi insulta stavo in cucina stavo in cucina il prossimo video facciamo io dal palocchiere ti voglio vedere dai capelli nooo eh? che no? no che vuol dire no? che risocchio? non vuoi che me li taglio? infatti non ti taglio finisce dubbio il video eh eh devo passare a piastare le doppie punte se vuoi no no devo passare niente devo andare al conciaduro eh quella si oh chiudi l'occhio guarda che schifo non riesco a togliere? sto cercando di toglierlo perché tanto chiudi mettilo col dito porco cane mi fai male ma che stai a fa? te così ti piace? è il goda? io ti stocchio di qua ce n'è poco di là ce ne sanno 3 kg di qua ce n'è niente che cazzolini ma chi è la merda? vedrai che gli piacerà ai tuoi follower si è bellissimo non mi deludete o se guardate poi vi rispondo io alle critiche che vuoi dire? che mi sono sempre strimi tutto tipo che mi frega tanto c'è un profilo vivo quindi mi raccomando non mi fate essere scurrini eh le 10 persone che lo guarderanno no che strozzo siate cordiali per favore no no poi mi la prendo con Serena hai detto che c'è proprio il profilo Instagram adesso? eh no non credo che l'abbiamo detto perché l'abbiamo detto? l'abbiamo detto hai detto pubblicizza ha creato un nuovo profilo Instagram dedicato proprio alla sua pagina YouTube quindi seguitela in tanti e a 100 milioni di like per escire un nuovo video stiamo sicuri che non esce dai facciamo 100 mila like dai 100 milioni esagerate non ce la manco mai vuoi vedere che figa mamma mia troppo va che spettacolo che musica allora mi sopracciglia pure ok l'avevo preso eccolo qui che poi non c'entra un cazzo col trucco l'ho fatto io però va bene che vuol dire prima ti ho rotto la matita la punta vabbè vabbè bello guarda tu se ci tocca il piccolo pure di sopracciglia ma dove c'è i buchetti il tuo rinvito c'è i buchetti gira vabbè i buchetti qua è tutto buco questo è un art no no tu insulta pure tu hai detto che sarebbe bellissimo è bellissimo un trucco stupendo è bellissimo cioè tu volevo che ci uscivo io questo trucco ma tu cazzo andavo mi stavo a grattare il naso guarda prima cosa è che cazzo la firma un po' lungo di qui se so qual è prima beh a parte che sono diventata immense pare che sei tipo lupo alberto sono troppo grossa adesso sono troppo nere vabbè dai continuiamo sono colorate troppo eh dai continuiamo sono colorate troppo fanno schifo no no anzi sei stato abbastanza bravo devo dire ma fanno schifo no quale sono cia sei stato abbastanza bravo insomma ma sono nere è il trucco occhi che non si può guardà vabbè dai continuo vabbè magari diventa migliore non è qua che te cancello tutta dai non mi piace troppo che si fa cancello perchè questo è un po' cumido dai non mi trattate non mi piace gira fammi vedere questo penso che fa schifo gira te si è proprio che non sta qua 30 anni continua dai altro uguale non vedo non c'avreste pretesi che non te voglio dai ok quindi continua a fa sto trucco si ma te i pezzi in più tagliali se no davvero è natore che c'ha sto trucco che non va sopra fammi capire che manca io non riesco a capire ditelo voi che cosa che non va eh vabbè però loro lo diranno la prossima volta dimmelo tu adesso che manca non manca niente secondo te è finito no ti metto la niner adesso e vai fai quello che devi fare spiegati però ma non no io non so capace però metterlo eh eh inso capace eh si battimi pure l'occhio è finita ok ok eh si ok questa me rema contro me rema non ride mi si sa che si fa come che si mette da ridere dai in modo lo metto meglio ora si come si cancella perché No vabbè dai Ma che no Qua era in giapponese Sì ho capito Ma fa schifo sta punta Eh sì E mi dico Perché c'è Fa schifo Eppure è quello più facile Da utilizzarlo sai Che bello Sì mi ho fatto una striscia Che pare in autostrada Vabbè perché è arrivato Ti posso truccar Ti ha lui Mamma mia che spettacolo Che fa Ma più che altro T'ho colorato l'angolo dell'occhio sotto Questo qui uno Lo cancellò Spugnetta C'ho fatto tutto Questa spugnetta No Ma che no Con il correttore lo cancelli Ah sì dopo Ok Dai vabbè Non fa troppo Fa veramente schifo Sì è abbastanza Dai fammi fare quell'altro occhio Eh sì sì Dai Sento meglio questo altro occhio E che adesso ho capito La delicatezza che ci devo mettere Ecco guarda questo Invece che sta a venire Che spettacolo Non ride che sta a venire bene Bello L'ho rovinato alla fine perché sennò c'era troppa differenza con quell'altro Un po' più schifo Se no Ok Vabbè mi sono meglio quello di qua Sì sì Eh Lo spicchietto Se va così A godino dici Eh Che spettacolo Mo' esci Aspetta Poi Quello rosso lo vuoi sa del liner? Sì pure Sopra questo Eh come ti pare se sei Posso mettere un altro sopra Certo Era bello il trucco Che non so capace di mettere Era bello Capito Mo' mi sento spaisato Perché ho messo sto coso Dai Eh mascara Ah sì Oh signore Vabbè della mac Che pare qualcos'altro Se la c'ho pure il tuo rumbo Ok Non battere se non entra l'aria Addirittura Mi raccomando Non me l'hai detto Ti ho visto No Non l'ho detto io Eh Apri l'occhio per favore Grazie Ok Oh me lo metto io Mascara Eh Ti ho visto Stai mettendo Tutto da sola Ho capito Non che ho messo da sola No c'è ragione Apri Sto a fare certe smacche Stanno orribili Un po' Tutte noi le facciamo Eh lo so Guarda ti do un metodo Appoggiammi allo scuola Ma guarda che schifo Pare che t'hanno Pestata a sangue Ah li conosci tuoi errori? Beh no Solo la linea nera Perché il trucco è bello Solo la linea nera Se vi andate a vedere quell'altro video Ho fatto la stessa di anticholore Perché sennò era bello il trucco Quello che faceva schifo Era linea Perché non so capace Come faccio a mettere un altro Un'altra Dice che sia preciso Ma dopo un momento io Vi faccio vedere Apri gli occhi Sempre peggio E se no non mi credono Scusa Sarà più facile Mettere la stessa Non lo metti da sola Davvero E' più finta? Non lo metto da solo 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 Mamma mia C'è una pelluce qui? E' tutto un brado Ma che vuol dire? No Da vicino vai Fatto bene Lo spettacolo Sì bellissimo Non lo rimani così Che rimango così Dai finisci il video Spaventatissimo Adesso Il viso è da finì E' pure le labbra Chi c'ha un viso? Ci ho messo niente Eh va bene così No devi fattuto Ma sennò meglio è È un trucco che ho deciso io Eh non è un trucco allora È un trucchissimo Resta di stucco È un barbatrucco Dai sbrigati Su Che devi fa? Non lo so C'è la terra Ancora Il contouring Il blush Il contouring che mi piace Ti chiedo pure Ti ho pure i pennelli Eh beh Ma anche lei a mente Quale cosa? Questo Questo No Che cazzo fai No Scusa Secondo te Qual è la terra? Tre due Secondo te Eh perché sta a prendere Quell'altro Quell'illuminante? Vabbè Non potevo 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 Ma questo è illuminante copaco A me piace questo Dimmelo Potevi dimmelo subito C'era un illuminante copaco Tu mettevo Non stanno antipatici Quelle altre luci Sono brutte e stupidi No Quello lo metti Bella sì Musica c'è I guanci Alla Giorino Alla che? Alla Giorino Giorino Sai Sì Sì Lo so Angiolina Angiolina Mettila Sì ma dai Parigoso Gioca Lo devi sfumare Pari il Joker Pari Lo devi sfumare Il sorriso come il Joker Gira lo sfuma Lo sai in quale altre parti si fa il contouring? Lo sai fa? Sul naso Eh Beh Certo La fronte sotto E va così guarda Ti fai così Che cazzo? Che cazzo? E così No Sul naso fai Al lato di qua E al lato di qua Poi Poi Inai Toco Ma perché l'hai messo lì? Perché così pare che ti hanno dato Una fronte? Ma perché l'hai messo così in fronte? Così E per darti un effetto Frankenstein Più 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 Accenturato Perché tu mettono in fronte? Ai lati Sei ti Pianca così E poi va qua sotto Di solito E qua Che mo te stucco pure là sotto Che Donatello mi fa Spostate proprio Non dite peggio Perché volevi Che mi devi fare a Donatello? Una stacqua? Con Touring qua non è che è malaccio Almeno da lontano Ma che stai scherzando? È uno spettacolo È solo il coso che mi ha fatto male Da giro Io dovevo guardare Ziste Guarda che bella che sei Non è male Bellissima Stupido Blush Ne hai scelti due Bella Sì Ne hai scelti due Questo qua Non te lo metto questo Mi rifiuto No il blush lo devi mettere Perché? Non mi piace Perché mi ha la sensazione di viva Con questo Ce n'è due Quello è più chiaro No ma le mischi addirittura Tu sei carina Dai sei troppo carina Illuminante No non è il tuo momento Hai scelto questo sobrio? Da neve È illuminismo Stiamo nell'illuminismo Non andando indietro Ti prendo il pennello Da highlighter Ma Che? Quanto l'ho messo? No Non l'hai messo Tanto E l'ho tolto tutto Più più Lo soffiato E' volato tutto Però le sai le zone Sì Le so Le zone erogene Li conosco tutte Che vuoi? Non metto tanto Tanto dopo soffio E va via tutto Mi piace Le ceste illuminate Sì L'ho messo troppo Aspettate Quanto c'è Aspettate Poi dove va? Sul nasino Mentre Ce lo voglio Metterlo Tutto questo Poi qua Che tossica Tutta polvere Poi? Ti piace? Poi dove va? Basta Sull'arco di cupido Che è l'arco? Lo sapevo Vieni qua Che non ti vedi E' questo l'arco di cupido Cupido L'arco di cupido L'arco di cupido Che bello Ma che squenzio Conoscete? Scusate Io non sono squizio Sì Il cavale Mosi Sì Di solito Quelli lì E poi qua Aspetta Non so come se va adesso Lì in fronte Aspetta Aspetta Lì qua Vieni Oh Che è la linea mediana Adesso te la volo Fuolo rivedere Ti prego Ce l'ho fatto Un cazzo Si mette così Illuminante Spogli Il pescille Guarda Che cazzo Che cazzo E qua Adesso lo sfumiamo Che spettacolo Guardi una lampadina Perché Guarda Se domani mattina Vai con l'overlene Le cose Da solo Oddio Mi piace il naso Sì Ti piace il naso 3 kg Di coso Ma me lo stai a mangiare Parla Parla in continuazione Mamma mia Puoi andare lì a cosa Usiamo Tanto so Ok Ti manca il rossetto Basta Ho finito E penso Se tu gli dieni Che il trucco sia finito Ma è bellissimo Ragazzi È bellissimo Adesso Te vado a prendere Il rossetto Sto facendo Comunque non so Come è riuscita A farlo Tutti i giorni Sta cosa Mi fanno male i piedi Solo che sta in piedi Ok Allora ho preso Dove sta il tappo? Non me lo sporcavo Mi l'hai sporcato Mulek Colore non so cosa È rossetto di Mulek Che lui mi ha sporcato Annaccia a te Come hai fatto? Cioè di di tutti Sex trainer Ok Qui ci abbiamo Stra Stra professional Astra professional Ok Sì Lip pencil La matita Oh yeah Penso Un colore Stupida sta matita Un colore Un colore E se no non rivi Non viene Mi sto eccitando Eh sì Beh c'è C'è una tela Che è proprio Ma Eh Sono andato fuori Mi vengono i contorni Che ho fatto un macello Ok Ecco Rossetto Vai Prego Completo l'opera L'arte Ok Spinge È uguale Ho capito La spingola Tutte le labbra secche Ti piace Ti piace Bravo Che spettacolo Di trucco Ragazzi Ma come si fa Non mi sembra che mi apre una boutique Quasi Che cazzo Di Non so Non è modo giusto Per fare tanti soldi Ne faccio una nuova cifra Infatti Allora signori Io abito Ronciglione Se volete venire A farmi truccare Basta farmelo sapere Con anticipo Questo è Il trucco completo Non era bellissimo Motoringa al naso Oh ma guarda Che ti è venuto bene A parte A parte le line Lei è carino Dai è carino A parte le line Sono carina io Vabbè La tutta di grossa Guarda tanto è carina Solo Solo le line Io ci uscirei una Con una così Vero Pure profumoso Tutto del biscotto Eh sì Ho fatto tutto C'avevo pure la terra Il cioccolato Lo sai Non l'hai presa Guarda Guarda Fa più bello Vabbè Noi vi salutiamo Spero che questo video Vi sia piaciuto E Commentate il trucco Qua sotto Per favore Però scordatevi Le line Quello fa schifo Solo quello fa schifo Allontanati Un pezzetto Fai Che ti hai fatto bene Allontanati Non fa la faccia De mente Se no non vi piacere Aspetta c'è troppa luce Perché c'è una luce Qui mi hai tommesso Che è troppo illuminante Ok guarda Sei seria Fai a bocca a culo Di gallina Che gallina è questa Faccia C'è il culo morto Sta cosa Fallo che ha fatto La cacca ogni tanto Sta gallina Un po' più aperto Quella è una gallina Che non ha mai cagato C'è una gallina Che appena ha fatto L'uovo Un po' più aperto Che urdi Stavi così Fai vedere Fai vedere Ma che gallina c'hai A casa Oppure ce l'hai Di sotto Come scusa Non capisco Mamma mia Vabbè Abbiamo capito E' lì qua Che non ti vedi Salutiamo E adesso sotto nei commenti Dici quello che Ovvio Che vi sembra Del trucco Fate Datevi un foto Anche insulti pesanti Senza problemi No Tanto dopo Tanto dopo vi risponde Sì ma io c'è un altro profilo Su quello Sono proprio cattivo E vabbè Passa Direi Se volete contattarlo Per farvi fare Un bellissimo trucco Come ha fatto A me stasera Calmi Scrivete pure Qua sotto nei commenti E iscrivetevi A instagram Anymakeupynt E niente Noi dopo sta cagata Ci sentiamo Alla prossima Ricordatevi A 100.000 like E c'è il prossimo video Quali due video Fino a quel momento Non riesce niente Quindi fate un po' Facciamo No Non facciamo niente Che fai? Re like? Uno che metto io Uno il profilo privato tuo L'altro Tocca chiede in favore A tua sorella Che se non sono niente Basta Dai Stacchiamo che è troppo lungo Sto video Arrivederci A buona A buona Grazie.